Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه غر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر وسلم تسليما كثيرا. فيا أيها الإخوة المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. Beberapa hari dari bulan Ramadan telah berlalu meninggalkan kita. Jika kita cermati kondisi kita saat ini atau kaum muslimin secara umum, maka mereka terbagi menjadi 3 golongan. Yang pertama adalah mereka yang zalimun li nafsih. Orang-orang yang menzalimi diri mereka di bulan Ramadan ini. Mereka merasa berat ketika bulan Ramadan tiba. Mereka enggan untuk berpuasa. Atau mereka berpuasa di hadapan khalayak. Adapun ketika dalam bersendirian, mereka batalkan puasa mereka. Mereka isi waktu mereka di bulan Ramadan ini dengan hal-hal yang tidak produktif sama sekali. Bahkan cenderung yang mereka lakukan adalah kemaksiatan. Bukan hanya puasa saja yang mereka tinggalkan, sholat juga mereka tinggalkan. Orang-orang seperti ini, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dikhawatirkan mereka akan tertimpa doa malaikat Jibril yang diaminkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dan yang lainnya dan dinyatakan sahih oleh Syekh Al-Albani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Raghima anfu rajulin man dakhala alaihi Ramadan thumma salakha qabla an yughfara lah." Celakalah diri seseorang ketika dia dapati bulan Ramadan, kemudian bulan Ramadan berlalu darinya dan dia tidak mendapatkan ampunan dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, adalah al-muqtasid. Mereka yang berada di dalam pertengahan, golongan pertengahan. Mereka gembira ketika mendengar kabar bahwa Ramadan telah tiba. Mereka bahagia. Mereka memiliki kesadaran beragama. Mereka tidak meninggalkan hal-hal yang wajib. Mereka senantiasa melakukan sholat fardu. Akan tetapi mereka ini orang-orang yang lalai untuk mengerjakan amalan-amalan sunnah di bulan suci Ramadan. Mereka malas untuk membaca Al-Quran. Mereka bermalas-malasan untuk mengerjakan sholat tarawih. Mereka adalah al-muqtasidun. Mereka adalah orang-orang yang berada di golongan pertengahan. Kemudian yang ketiga adalah sabiqun bil khairat. Orang-orang yang senantiasa berlomba-lomba di dalam kebaikan. Mereka adalah orang-orang yang berprestasi di bulan Ramadan ini. Tidak hanya perkara haram yang mereka tinggalkan, bahkan yang makruh dan yang mubah
kadang mereka tinggalkan demi menjaga kesempurnaan pahala puasa mereka. Mereka isi waktu mereka dengan ibadah. Mereka isi waktu mereka dengan hal-hal yang produktif, sehingga mereka sebagaimana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shama ramadhana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Barang siapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan, dengan penuh harap akan mendapatkan pahala dari sisi Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, maka dia akan mendapatkan ampunan atas dosa-dosa yang telah ia kerjakan di masa lalu. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Untuk meningkatkan kualitas ibadah kita di bulan suci Ramadan ini, perlu adanya suri teladan yang dapat memacu ibadah kita, yang dapat kita jadikan sebagai standar untuk menilai kualitas ibadah kita di bulan suci Ramadan ini. Dan mereka adalah para salafus saleh, umat terbaik, umat Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda tentang mereka, "Khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Sebaik-baik generasi adalah generasiku, kemudian yang hidup setelahnya dan yang hidup setelahnya. Mereka adalah generasi emas. Mereka adalah para salafus saleh. Bukan hanya dalam puasa saja kita diperintahkan untuk mencontoh mereka. Dalam segala aspek peribadatan kita, kita diminta untuk mengikuti apa yang mereka lakukan. Oleh karenanya sahabat yang mulia Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu pernah mengatakan, "Man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mat." Barang siapa di antara kalian yang ingin mengambil suri teladan, hendaknya dia ambil dari orang-orang yang telah meninggal dunia. Fa innal hayya la tu'manu alaihil fitnah. Karena yang telah meninggal itu atau karena yang masih hidup itu tidak aman dari yang namanya fitnah. Kita mungkin mengambil contoh dari Ustadz Fulan atau Syekh Fulan yang terkenal akan kesalihannya. Akan tetapi kita belum tahu bagaimana akhir kehidupan dia. Bisa jadi dia di akhirnya ditutup dengan su'ul khotimah. Bisa jadi. Ya. Maka sebagaimana yang disebutkan oleh Ibnu Mas'ud, "Falyastanna biman qad mat." Ambillah contoh, suri teladan dari orang-orang yang telah meninggalkan kita. Orang-orang yang telah wafat. Siapakah mereka? Beliau lanjutkan, "Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Mereka adalah sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanu afdala hadhil ummati quluban. Mereka adalah orang-orang yang memiliki hati terbaik dari kalangan umat ini. Wa a'maqaha ilman. Orang-orang yang memiliki ilmu yang dalam di antara umat ini. Wa aqallaha takallufan. Mereka adalah orang-orang yang sederhana di dalam menjalankan kehidupan mereka. Qaumun ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Mereka adalah kaum yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menemani, untuk menjadi sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa li iqamati dinih, dan untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Fa'rifu lahum fadlahum. Kenalilah keutamaan mereka. Wattaba'uhum ala atharihim. Ikutilah athar, ikutilah jejak mereka. Watamassaku bimastata'tum min akhlaqihim wa siyarihim fa innahum kanu 'alal hudal mustaqim. Dan berpegang teguhlah kalian semampu kalian dengan akhlak mereka dan jalan hidup mereka, karena sesungguhnya mereka berada di jalan yang lurus. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Mereka adalah generasi emas yang seharusnya kita jadikan acuan untuk menilai ibadah kita. Apakah ibadah kita ini sudah sesuai syariat atau tidak? Apakah ibadah kita ini berkualitas atau tidak? Hendaknya kita lihat kepada salafus saleh kita. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Tentunya sebelum mereka adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah teladan yang paling utama. Bagaimanakah beliau mengisi sallallahu alaihi wasallam waktu beliau di bulan Ramadan ini? Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala di dalam kitab beliau Zadul Ma'ad, beliau menyebutkan
Wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam fi syahri Ramadan al-iktharu min anwa'il ibadat. Di antara petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan adalah memperbanyak macam peribadatan. Fakana Jibril alaihi salatu wassalam yudarisuhul Quran. Adalah Jibril alaihi salatu wassalam, beliau senantiasa mengajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Quran di bulan Ramadan. Wa kana idza laqiyahu Jibril ajwada bil khairi minar rihil mursalah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berjumpa dengan Jibril alaihi salam, beliau menjadi lebih dermawan daripada angin yang berhembus. Wa kana ajwadan nas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pribadi yang paling dermawan, dan beliau menjadi lebih dermawan lagi ketika telah memasuki bulan Ramadan. Yukthiru fihi as-sadaqata wal ihsan. Beliau senantiasa memperbanyak sedekah, perbuatan baik, wa tilawatal Quran was salata wadz dzikra. Beliau juga senantiasa memperbanyak tilawah Al-Quran, salat dan berzikir, wal i'tikaf, dan beliau juga beriktikaf. Wa kana yakhussu Ramadan minal ibadah ma la yakhussu ghairahu bihi minasyuhur. Dan beliau senantiasa mengkhususkan bulan Ramadan dengan peribadatan-peribadatan yang mana beliau tidak khususkan di bulan-bulan selain bulan Ramadan. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Apa yang beliau lakukan ini menjadi suri teladan utama bagi generasi yang hidup di zaman beliau maupun generasi yang hidup setelahnya, yaitu para salafus saleh. Mereka adalah kaum yang sangat perhatian dengan bulan Ramadan. Bahkan antusias mereka dengan bulan Ramadan terlihat jauh sebelum datangnya bulan Ramadan. Mereka, sebagaimana disebutkan dalam sebagian riwayat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala 6 bulan sebelum datangnya bulan Ramadan agar dipertemukan dengan bulan Ramadan. Kemudian setelah bulan Ramadan berlalu, mereka berdoa kepada Allah selama 6 bulan agar apa yang mereka kerjakan di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sebagaimana yang disebutkan oleh Abdul Aziz bin Abi Daud ketika menyifati mereka. Adraktuhum yajtahiduna fil amali shalih. Aku itu dapati mereka adalah orang-orang yang bersungguh-sungguh dalam mengerjakan amalan saleh. Fa idza fa'aluhu waqa'a 'alaihimul ham. Apabila mereka telah mengerjakan amal soleh tersebut, mereka tertimpa kekhawatiran, ayuqbal minhum amla, apakah amal soleh tersebut bakal diterima oleh Allah atau tidak. Ini tentu sangat jauh, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dengan apa yang kita lakukan saat ini. Saat ini kita tidak berijtihad, kita tidak sungguh-sungguh dalam melakukan amal soleh, namun kita dengan pedenya yakin bahwa amal kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sungguh iman, ibadah, akhlak, muamalah kita jauh dari generasi terbaik umat ini radhiyallahu taala anhum. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ta'dhiman li sya'nih wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Bagaimanakah kaum salafus salih dahulu mereka mengisi waktu mereka di bulan Ramadan? Diriwayatkan dari Umar bin Khattab bahwasanya beliau memerintahkan Ubay bin Ka'ab dan Tamim Ad-Dari untuk menjadi imam tarawih, menjadi imam salat tarawih di bulan Ramadan. Fakana al-qari' yaqra'u bil mi'in. Saat itu imamnya membaca al-mi'in, yaitu surat-surat yang terdiri dari 100 ayat atau kurang sedikit. Mereka menyebutkan hatta kunna na'tamidu 'alal 'asa, sampai kita itu ketika sholat bersandar kepada tongkat, min tulil qiyam, karena saking lamanya berdiri,
wa ma kunna nansarifu illa qurba furu'il fajri. Dan kita tidaklah selesai dari sholat tarawih itu melainkan fajar hampir segera tiba. Diriwayatkan juga dari Imam Malik bin Anas bahwasanya Abdullah bin Abi Bakar pernah berkata, sami'tu abi yaqul, aku pernah mendengar bapakku berkata, kunna nansarifu fi Ramadan minal qiyam fayasta'jilul khadmu bit ta'am makhafatal fajri. Dahulu kami pernah selesai dari mengerjakan sholat tarawih, maka pembantu kami pun bergegas untuk menyiapkan makanan karena takut fajar akan segera tiba. Bayangkan, sholat mereka semalam suntuk hampir dekat dengan waktu fajar. Abul Ashhab mengatakan, kana Abu Raja yakhtimu bina fi qiyami Ramadan likulli 10 ayyam. Adalah Abu Raja itu salat tarawih bersama kita di bulan Ramadan dan beliau khatam Al-Qur'an setiap 10 hari. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah, itu adalah di antara petunjuk mereka di bulan Ramadan ketika mengerjakan salat tarawih. Adapun petunjuk mereka ketika membaca Al-Qur'an sebagaimana disebutkan oleh Ar-Rabi', kana Syafi'iyyu yakhtimu kulla syahrin 30 khatmah. Adalah Imam Syafi'i dahulu itu beliau khataman Al-Qur'an setiap bulannya sebanyak 30 kali selain Ramadan. Wa fi Ramadan 60 khatmah siwa ma yuqra'u fi shalah. Dan ketika datang bulan Ramadan, beliau mengkhatamkan sebanyak 60 kali siwa ma yuqra'u fi shalah, selain apa yang beliau baca di dalam salat. Yang dibaca dalam salat tarawih itu tidak dihitung. Jadi khataman selama atau sebanyak 60 kali khataman Al-Qur'an. Al-Imamul Bukhari rahimahullah ketika datang bulan Ramadan, beliau kumpulkan sahabat-sahabatnya, kemudian salat bersama, dan mereka menyebutkan bahwa mereka membaca 20 ayat dan mereka lakukan itu ya, setiap rakaatnya sampai khatam Al-Qur'an. Wa kana yaqra'u fi sahar ma baina nisfi ila thuluthil Qur'an. Kemudian beliau membaca di waktu sahur setengah sampai sepertiga Al-Qur'an. Fa yakhtimu 'indal iftar kulla lailatin. Dan beliau mengkhatamkan Al-Qur'an setiap malam harinya, dan beliau berkata, 'inda kullil khatmi da'watun mustajabah. Pada setiap khatam Al-Qur'an itu terdapat doa yang mustajab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Terakhir, bagaimana petunjuk mereka di bulan Ramadan ini dalam bersedekah? Ibnu Umar radhiyallahu anhuma diriwayatkan, kana yasumu wa la yuftir illa ma'al masakin. Ibnu Umar itu ketika berpuasa, beliau tidaklah iftar kecuali bersama orang-orang miskin. Wa kana idza ja'ahu sa'ilun wa huwa 'ala ta'amihi akhadha nasibahu minat ta'am wa qama fa'atahu sa'il. Dan beliau ketika sedang makan, kemudian datang orang yang meminta, maka beliau kasih jatah beliau kepadanya, ya, langsung dikasihkan saja. Itu sedekah Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Imam Asy-Syafi'i berkata, uhibbu lirrajuli az-ziyadata fi syahri Ramadan iqtidaan bi Rasulillah. Az-ziyadata fil jud. Aku cinta, aku suka kepada seseorang yang menambah kedermawanannya di bulan Ramadan ini karena meniru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hamad bin Abi Sulaiman yufattir fi syahri Ramadan 500 insan. Hamad bin Sulaiman memberikan buka puasa pada setiap hari Ramadan sebanyak 500 manusia. Wa innahu kana yu'tihim ba'dal 'idi likulli wahidin minhum 100 dirham. Dan setelah Idul Fitri tiba, ya, beliau memberikan setiap dari mereka sebanyak 100 dirham. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Ini mungkin berat untuk kita lakukan saat ini. Karena mereka benar-benar adalah generasi yang kuat keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi hendaknya ketika kita tidak mampu untuk menjadi seperti mereka, maka hendaknya kita tiru mereka. Penyair mengatakan, in lam takunu mithlahum fatashabbahu innat tashabbuha bil kirami falahu. Kalau kalian tidak mampu untuk menjadi seperti mereka, maka tirulah peribadahan mereka. Innat tashabbuha bil kirami falahu, karena sesungguhnya bertasyabbuh
meniru orang-orang yang mulia adalah suatu keberuntungan. Ibadallah, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya qadiyal hajat. Rabbana taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana وسجودنا وتلاوتنا للقرآن يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استقيموا واعتدلوا سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر. اللهم نقي اللهم اغسلني من خطاياي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سبحان ربي سبحان ربي سبحان ربي. سمع الله لمن حمده. ربنا الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وبارك على محمد وعلى آله اللهم إني أعوذ بك من ومن فتنة ربنا آتنا لا إله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله.